Ubwansu bw'omuguzi. Mwanchumu ligerelia na kukwaniria ndonsi ya sobereta zimaragoba ya bono chinga kichina nego kuwaligania semesa ya mwangana majia asiri bonya liko kusansamuranira na kukumanya lituabire toku kuwaliganiria kurwase mambi ya lenge ntambe weka chinse chigawono chia bono botuko lituke ligaria Jumatatu tariki 20 omutinyo gatano na limo mwaka bwechiri bubere na merongo ebere neberenga kiye igo mwanchumu ligerelia katurgetia sobocholi wa siasa ni gobana siasa bagendrete kubori Abakenya bonsi kwa maisona bigo koralia omurembe litanganike gima atikanyora mangana yua senchira yoko ya chuta. Abaraibe chinse cha Afrika ya mocha kumera na iga Kenya kukwanira omochando Democratic Republic of Congo. Presidential material person should pray for me too so that I become a senator. Nsabere mbomo senator mumukirige tambokero waja koya soko ganya wancherenya soro tebire mtutho. Pendo, hakuna kitu uchungu ukiwa karibu kumalizia loan yako. Alafu pikipiki inaenda katika njia ya misi. Boyibwe chipikipiki bwachire gesarara ligo sento komanye. Ayo amo nenda mango mwancho murigerelia isaranso ikaseri voice atuchevono botuko nyale ko sansamuranira nago kumanyo litokubwaterana nere kurwasumono bwemanyiriyo igakoroka Joshua Auta iritirane nchinkoro Vincent Onyanja tochaka kurwa sense moja siasa kurwase county ya Nyamira ase wodi ya Bosamaro oyokorige karokyo bomusiye kurwa sense meyo nigabono anyarega kubori amenye kurwa sense meyo kumwakira chikura sobo choli bonene bole bosyo nagote abuna nigero berito chikarania mange asobo choli bole borsa Kennedy Gisemba nigate rubuna wodi ya Bosamaro yatigalire mageko mulike tokurwa se county ya Nyamira jobu mange na roboti rwa senchira yobekirano Ekero etigarete amatuko makego chobo choli obonene nigo siasa che wodi ya Bosamaro chabetirense asebarasi ya Bosamaro Kennedy Gisemba achirene kerundo ekenene bamanye farasi netereine ne farasi ne yemo neke manyekya ne farasi lituko lya lero nigatwara omuroberi bwo chaka chikambeina aseara chikurwanerera ekeroge kyo gweterekya makya Republican Liberty Party inkerina ki emyaka togotebererwa bunora teberio mwana getamtam magenda tarorokana agocha seito Bosamaro yaba muna ino MC obwate ugasiyo MC etaiye kagasiyo MC Nova Site Gisemba nigo akabeire umukansora bwe wodi yale koro kwa Mutagara ase akorete amagenderero amanene tokaenda mangane echichiro inkarente echiro yali yakimaye ari mate nyachokochoko inkanye igora lakini bona igetari gasi igacheka beka Kenya kaseti abarayi bajite kurumayega mbara mna nibwene takobero narwa eira gochikwaga chachipara chinyagitali na gokinia esekta yendemero ekenaro siji para ngicha mangane chisemi cheto tubwatira ni chikuru chetu kibebuya omuchandoro tubwatira na stakeholders agiri gachandu bwate bintu bigomuna natural calamities kwese cha natural calamities nyiro munabona magenara atwase aitechai amagenara itwe chinyanya kibese kinchiroro abo bisabari bare arokete tikire area we campus we kuru obisi batike kusunga kigotie sikiyobisi abamenyi bense meyumbate bambale nobolemu buna nachikoreta ogonjereria okonene ekiagera nakorete amagenderero ekero bamwetelibaga. I can recommend of him is that he's so accountable. Aiso kwe uchibese onye ni jintakana igakoreta kapaka bwo monyene tali kuganyanga muchikuya oleta bwo monyene omekishwe cha gwikira Gisemba
ekera so tiga siye iga tukibese ichako irabuoye guseso bajigo korere mirimo sobo lakini agachirushya agachiaga chiresu kurugura mbate bamba chikomusira aseganga yaye yokoba omuteneneri bwe wodi ya Busamaro bono nginte kubera kugania boniga nduje nganere omumuranda atuma busyo kibesa nkire account kinyinge sana kibese ekyo ibaga kikogenda obokora nobundi kibese ekyo kansela Gisemba abale mwabwate nubuligeri abwate Gisemba amaite nango kiratale gaiga na hande chikonye abantu be ward ya Busamaro kurwase kenyorogia nchoro Busamaro ward e constituency ya West Mogirango ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi mbiye muno mulikito Job Maangi asorobotirwa senchira yoboyekirano kurwase county ya Nyamira gotigara se county ya Nyamira goikase wodi ya Gesima MMC kurwase wodi ya Gesima yogotoka se bunge ya Kitutu Masaba omanyakanetse buna mukaya Maroko ni gobono wanyarga kubolia menyi kurwase nsemejo nabo gobana siasa koneki bunango korabale siasa chiabwa senchira yo mulembe anina sobo chori bone bole bosyo ka ukonna kurwase nsemejo ni gate biruna wodi ya Gesima ni gigane tyo mulembe nabo gokubolia bakichukura ochora baraiba bale namarro barachikuba ikirene chira bakiri barabaliere asobo choryo bonene buli bosyo chinga kyo chimaroko boigoni government abuna okuri ogwechi basari ni gokwabiro mochando monene anana sense mejo ase wodi ya Gesima asate bire buno okuri ogwechi basari ni gokobonte kuri ogwa senchira erengiya ni gabodi amenyi kuri sense mejo konyaro gochora barayibali barachikoligereria anana sense mojo kuri ogwechi basari echio chiabere chikuri ogwa senchira yobo tutukano na batiyabuna abana bali abakuru chinka chintaka boigo bakorabya chiskuru babere bagotiwesko batari konyora chibasari genta berega ko ikirikende ikome igabori y'abana siasa kwane kibuna ngoro wali chibasari ya senchirerengiya gochia sabana baliya batari kwenyara ne cross chinka chintaka abandi toko boli chikura na barabu tigango togende ngora onde taramundi onde tachegionde ne bintu bindi bitigarite buna bono wochigwaga chikura tigango akare pasari ochigoje tigango tochoro murai oyo manyite ng'abantu bakomochora na huwa kwenda komochora ndabaye pasari tiga abantu batike koleta abantu kumisiko ng'abantu koleta kumisiko baje kuwagira chikura ncyo gotigera babale gaiga na bwo kwenda ko oteiba gwakire chikura iko bono otakitochi koire pasari y'abantu aba ochiko abali baisiko igo yo manyite ngana koleta gentekyo tiga manye ngente nkemanyikanite nga no bantu mbarusiko ngabaje gwakire chikura amonto kurusiko uteri mumenyo gaiga abuna abantu tatuji wasokera chibesi abantu bagise na ayo kira genrete oyo kuligie krokyo wemse kurwase wodi ya Gesusu manyakanete buna Anthony Kerageni gochinga kechi genrete koboria abamenyi kurwase wodi ya Gesusu kone kibuna nkora libaro mulembe boigo asobo choryo bonene bole bosyo ka ukwana ni gate biruna abana siasa tigabaye guri bagari okoni sera chiabo gochia samenyi chinsemo asekoleno na banyarega koboria basaiti abase wancha gotume kwa na bana siasa asobo choryo bonene bole bosyo soko turubani semesangirekano ya siasa na kuganyo mulembe kone kiwane na se wodi yo ya Gesusu Marieta Bongor ku Anthony onkundi Kerage korwase constituency ya Nyalibali Masaba e wodi ya Gesusu igonde e candidate ya UDA kuboli kerogo kyo MCA ime ya Nyalibali Masaba Gesusu ward ase siasa tuwatigire matuko inseye 50 tochiko wakachikura toikero bochori bole mutwa asa matuko yatigaire abantu baminto igongo basorora tigatobe ko morembe tokore siasa erendonge tokore siasa yo morembe tokore siasa ebwato bwanchani ntokore siasa yogosegeta abantu bande ndokora siasa yokorama abantu bande gose yogosegeta chisegi
nago tigara boigo asamangana lingete na siasa yo kuligie kirokyo bojumbe kurose bunge ya Nyaribari Masaba imeye kaunti ya Kisii litukolia rero nigabaga kumerana n'abamenyi bali barase kaunti ya Nairobi anena abagusi au bakurose bunge ya Nyaribari Masaba Benadio ndali nigakwa nabarobwo nakobeka tene nimerobeli ryabegete isoko cyo runo mujumbe ase bunge ya Nyaribari Masaba mulikito Frida Kerubo norobocho rwa senchira yoboikirano oyo korwanerera ekirogo ky'obojumbe imeye bunge ya Nyaribari Masaba gwetera ekyama gya Progressive Party of Kenya nigatwara egeikaro n'abamenyi ba Nyaribari Masaba abo bamenyete imeyo mu cyo Nairobi erinde ko basaba kumusira asobo cyo rebonene bogocha n'abarangeria timbarangere tuna bakikura n'abarangeri buna chi ambassador kera ni manyeta semokorwa kimwachire n'umubata abantu mogotebina ni bakoreki Moroje chukule choka nchito isane. Lakini torabwata na ondali komionde komina isano ntigo ika. Nigo ali eirago chigokora obonchereri ime ya Nyaribari Masaba anene mono ase chinsemo chichisemi nabo igogo kunya ebisima ase ogokora omochando bwa mache. Komenta nayo na chikwene kibuna olentire estima ase chinseme chyo. Nyariba egasine nyinge ya koru lakini gasine nyinge takere gokorwa oise korra bono mna chinyagitali cheito njubwati mariogo abangina batsumbuge tamangana ya mache chiskuru cheito sekoligereria bana mbali gokora bia etobwate mini grade embe sana takere torolenga emechando nererie none chipara noroche na sire takere chinguru echinda nyage konyale kara chibe kwerami nebinte binge nebijana bitakere bilge luchigas rocha unemployment levels ne chinene mono igo egasine nyinge abasubati na baraboti batigiri magega ase ayene kibuna nachiko basoi ase ebyombe erinde gokini amagimabo ase sekta yobo chenu nigo ayene kibuna nachikoleta amaliogo aisaine ase chinyagitali amagana abangina mo swabangina ababanka konyora amache nabasumbuye sana roche miaka 16 since independence no bosoku sana ngamba kabono bangina bakogenda nechindo omutwe kuri amache amangana yebyombe ntuligeria amangana yebyombe yabe byabangina tobibaembawe so that benyorere bintu bika ebitoki yokorena chifamily chabo Gingo reporteri Amayia na Ndizi TV eretariane Frida Kerubo Biyemono Frida Kerubo asoroboti rwa senchira yoboikirano bono gotigana nere Frida Kerubo moncho muligeria abange twabere tokora obonchereria bwechichuma abande bago sambereria inyirabono ngati yobonchereria bokolekana gati yomuchubo songo amone chinse mochindo bonchereria bo oigo buno boncherere bonde mbubwato buya nobobe bwayo mulikito ndemo Stevena nigatarregati abonchereria au bagorosia ebintu au gotumia chichuma na gotwaliganira roboti rokubwatia Obo bundi bwechichuma no gosambera ingati chigasi abantu bagokora goikirania magania bakira lituko Aigade nsemo ya embassy egotoka ime ward ya Nyakoe asabonchuri aba bagenderete obokoreri bwabo byasara ebi ebere jingaki kagera konyora ane kagera konyora kweren byasara uya ni vile so ya welda si mbaya sana vile kwa sababu hii ndio kazi nilisoma na ninaendelea nayo so hata kama ni mbaya nishaanza kujua na nimejua ninaendelea kufanya na biashara yake si mbaya sana emechando teremeti sekte ye kwa sababu hata hizo masikrepu ndio chuma wakichukua hapa hivi waenda huko wakatengeneza chuma so vile walikataa sasa bei ya chuma ilipanda juu chuma pia ilikosa bei pia ilikuwa juu kiasi gati yabo nabaguri bebintu bikoroseri guchichuma gutaba baegenu iyo kwerera bonchiri aba kolika asara cyane serije byasara ebiga inora cyegendo customer ko kase oro cyo mukore asa tajo kyoyi
Ani chuma ba ni ko me chuma ne cha kongira magori. Ti rais ko nyara chuma. Mabati yon sia kongire. Ana ko nyore ka sina kongo bona. Chuma bei iko juu. Leo uende ununue chuma, kesho umebadilika, unaona? Sasa bei inakuanga juu kila saa. So faida yetu ni kupiga bei, upige juu kiasi ndio upate mshahara yako, unaona? Amagori echichuma kwenda gesara no mochandondo yo ira boncholi bechichuma gukinia amagori ebintu bakorosia. Iko down sana. Kwa sababu sahi pesa hakuna, material pia imepanda. So customer hawakuji sana kununua vitu kwa sababu bei iko chini. Pesa pia hakuna. Machuma iko juu. Unaona vitu kama hizo. Ogosemeli kwabona serikali gokeya amagori ebintu gati yabo chichuma elio banyora omorembe bwo kugenderia biashara byabo. Jeka serikali wona iga yotubunguzira chichuma amagori. Tunataka vitu rudi chini. Juu kirudi chini ndio sisi pia tuko na faida. Unaona? Juu wasai bei iko juu. Ukinunua chuma moja kitu yenye naongeza iko karibu ununue chuma mbili, unaona? Vitu kama hizo. Reporter Ndizi TV kurwa iga sensemo ya embassy Elietariane Ndemo Steven. Biyamono mulikito Ndemo Steven hasoro botirwa senchira yoboyikira numunchumu ligereria nyirabona nigogandete gotengera Ndizi TV wansu bumugusi nabo gotobwati goterensemeria mtandao nsemo ya Facebook buna Ndizi TV News na wigensemeria YouTube nabo tenabuna Ndizi TV News sokondo mutumo komo keto kwirina ntonga gukumanya mange ananari abaka kolekana kurwa sinsemo chiria chia siasa mu bwazimio wa Kenya nabo ikona Kenya kwanza mbagira neganga yabo nabo igomore wensu muskuru Kenyatta naba kubaligania barayi bechinsa cha Africa ya moja East African Community yu amonanda mange naseke kerebo sio tokando mutumo ko mokatonyora mache konna tole elitukomanya yu amonanda mange senchira yoboikerano. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV ubwansu bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogon kurbogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Monchumu ligenda bono nigo twiranira sentunde ya kabere yemesa ya mangana mayanganda gukumanyia bunaga bereka wateka chizesato chia bono Votuko umurayi wenso muskuru Kenyatta ni gobona abaga kubarigania abarayi kurwa ase chinse chi Africa ya mocha East African Community abona bayikirana ase nyumba y'oburayi State House miyomo cyo Nairobi erikonyara gokwano botutuka nubogendrete asense ya Democratic Republic of Congo DRC ikubayikirana asense meyo asoko ligereria na kibarachi gokonya na koleto bwamate obona bwa rokande gotoranwa asense ya DRC gati ya barayi bayikirana aso mujigo yemi yomucho Nairobi ngamo no murayi wenze ya Tanzania Muswati Samia Suluhu omurayi kurwa sense ya Buganda Yoweri Museveni omurayi kurwa sense ya Burundi Ndayishimiye nabo gobono kurwa oso murayi wenze ya South Sudan oyomakana Salva Kiir gati ya barayi bande nyira eganga ya bojo goikirana asense ya Kenya bwasibaliganigo no murayi wenze muskuru Kenyatta no konyara kuligerina kibara chikoleto koyugwana asense ya Democratic Republic of Congo awana sobwa mate wense yubwa rokane goturubaniwa na gotoranwa.
Gotigana nayo tumulikira mangana alengete na siasa omu bwa Kenya kwanza osetora algeria nsemo ya Azimio One Kenya igobono bagendera ne chikambeni chiabo anene ase county ya Kajiado bakorogo n'umurewe kemo ke ODM rera Morodinga nigo barokana komochia na gocheteria Kenya kwanza anena sobo choli bonene bole bosio mulikita Evarinyo Sero noroboti rwa Sinchira yoboikirano. Gotigana noroboti rumoncho muligilibono tochikoro nyorase kagetaliege tambe omugavana wa county ya Kakamega wikirifombeto paranya ni gobono acha kirebene ganga yokumwakereko kumrewe kama geodi emrera Morodinga ase county ya Kakamega ka ukono kurwa sense milioni gate beruna egangene noko nikibuna umrewe kama geodi emma na chikonyara chikura chi nyinge kurwa soro gongorwa Western Kenya asobo choliyo bonene bole bosoni gochinga kechi aboli amenyibe county yoko mubwatsira Morodinga asobo choliyo bonene bole bosio. Tuwe karibu na serikali ni wazi, hiyo serikali ni ya Raila Amolo Odinga. Mukifika tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa Kenya atakuwa nani? Raila Amolo. Leo upigie simu rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, upigie leo simu Raila Amolo Odinga, watengeneze kamati kuanzia leo, the assumption of office, preparation ya swearing in ya Raila Amolo Odinga kama rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kumwambia, jana usiku alilala saa 7 kama ameanza kupanga. Nilimuona akipanga mambo ya baba care, akipanga mambo ya hiyo pesa ya 6,000. Na ayo kagendrete omurai uomo bwa Kenya kwanza William Samuel Ruto ni gobono asari tukulia lero boigo abaga kumerana na bonchiri aao na wali bakorosi ebintu bigo tumekwa chinsemo aao wamanyakantebu na manufacturers ase county ya Nairobi anena senkayaye egotoka Karen asen semejo igo basanga mange na boigo baligererian na kibara chiko kini uchumi asobo choliyo bonene bole bosio baisego choro ko babarai ane Ruto aisako choro buno murai wenso gatano asobo choliyo bonene bole bosio gati yali ya Ruto abaga kumulekera noko enekibuna abasango chikonyara bali miremo asate bire bunense ya Kenya bantu batabwate miremo mu baroni gorokane ko monene egenta tebira go chikoligereria maiga yokomera nababwatani yabo asate abago chikubwatira naso bwamo nako enekia omubaro bwa bantu batabwate miremo ngo keole asense ya Kenya. Our other plan is how to create market for the product that you manufacture. And our focus is on how do we create a population with some purchasing power, right? And our focus is in the area of SMEs. We are looking at these 600 people that we inject into the labor market every year. They are doing all manner of things. They're selling little wares here and there. And that whole sector has about 10 million people. Yeah, it's growing. And their biggest challenge is largely 3 issues. Number 1, na boigo ebikore byo boibi ni gobigandra ta komenta kana se county ya Kajiado anena soko wechi pigipigi asensemejo asebikore bya bonga go chipigipigi berego chia berechi koibo kuru asensemejo ekero kiria barayiba bana boda boda baba kumirana anene asoko be kamero belera chiko konyo gotanga ko bikore bya rokane komenta kana asama tuka wangoiga konengana barobuni gobate birebu namba chikomukege tambo kerege tindi asaba kagurobande bonsi bara toke bare ne chipigipigi chio boibe nigo chinga kiecho baburi amenyukurwa senseme yugo tanja konere wa pigipigi na montonde bwense asekerenga munana biratoke pigipigi yu ni geibire egento batera uchikubwatera na amon nabanyanyimba okorobo nyabyobo tindi eliko nekibuna nkobeka bale byara bakegoro bechi pigipigi au bacha kirego ikirania ege kolekyo asamatuko abwangoiga. Which power? Which power?
wakati pikipiki unakuta wakati pikipiki bado malipo yake iko chini ama malipo yake imelipwa pesa kidogo, hao watu wanatafutanga pikipiki mpaka wanaipata ndani. Lakini wakati pikipiki zinaibiwa, tukijaribu kuwapigia simu hizi pikipiki huwa hazipatikani. Wapendwa, hakuna kitu uchungu ukiwa karibu kumalizia loan yako, alafu pikipiki inaenda katika njia ya mysterious. Hata ikiwezekana kama unaweza kuingia usiku kwa nyumba na ufunge na kamba, yani ufungie kwa mguu, at least uhakikishe kwamba hata afadhali sofa set ilale nje, pikipiki ilale wapi? Tunataka kumulika sana hawa watu ambao wanapatiana loans, kwamba pikipiki ikiibiwa kama imebakisha mwezi mmoja, wa compensate yule kijana. Ndio zile kijana maisha yake yote iko kwa hiyo pikipiki. Ile pikipiki iko na tracker. Kwa hivyo kuna mtu pale ambaye anaiona hiyo pikipiki pale iko na anaijua loan imeenda kuisha. Na umurijano commissioner kurwa anene asorogongo rwa coast bono ni ganyarega kubolia bana siasa okora siasa chiabo asenchira yomulembe anena sobo chodio bonene buli boseka ukona kurase county ya Mombasa ni gate abuna bana siasa bali barachi gotora no mulembe ni go barachi kumukirwa ege tambo keregetindi kolengana nilichiko asate bire bunana na sobo chodio bonene buli bosio ni gobero beri bwekirano kone kingo chibale gotinyo bolendi ase chinsemo ao anene asorogongo rwa coast. Sisi tunaomba wanasiasa wafanye kampeni zao mchana peupe kulingana na sheria inavyosema. Tunataka wanasiasa wafanye mikutano kulingana na sheria, wafanye mikutano yao kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Lakini usiku hatutakubali, kwa sababu tumeona hiyo itaongeza uhasama, itaongeza wasiwasi, itaongeza kutokuwa na usalama, itaongeza ujambazi. Kwa sababu tunasikia watu wanasema wanafanya house to house, lakini wafanye mchana basi house to house. Lakini house to house usiku haitakuwa vyema, kwa sababu itabidi asindikizwe na watu wengi huyu mwanasiasa. Hawezi kwenda peke. Na huyo kabere umunyakirobo bwekyombekerere kiana kada John Muthutho nigobono amochirie oyo kurwandire karugo kyoborai bwense kurose ekyama kia pate ose kyama Roots Party George Wajakoya aseganga yayo gote bunani aisego chorubu numure bwense na chikone Kenya sole ngwanchira nwere asense ya Kenya nigo Muthutho atebire buna ngwanchira nenya sole no kwenda mamincho aneli chiko egenta atebire buna iseko bomo Senate igago ikase bunga ya Senate elikone kibuna Wajakoya na bumure bwense ngonyarare gotugoterwa isiko aseganga yokurya gochugwanchirana enyasole asense ya Kenya gentamo chirikia ndege 10 nigo chinga kyechaberega kumubolia Wajakoya kone sera chia yechira konya ba Kenya libagali yokumulekera ogwanchirano kwenya sole aiga sense ya Kenya. Let him state in a language everybody can understand. Nobody disputes his 17 degrees, but I'm disputing his wisdom in advocating that cannabis can make the economy of Kenya revamp to an extent of being a super world. If that's the case, then how come a whole province in Ethiopia where cannabis is legalized or bang is legalized is still suffering? Right here in our neighborhood. In fact, they are headache to us. Those people have been involved in controlling this narcotic because they bring in tons that stuff. But are they any rich? How come Jamaica is not a superpower with all that cannabis that they have? That Nyasore of Kisii, that's the strong bangi there, is 50 times stronger than this cannabis are talking about in US and other places. So they are turned high with a 0.2%. So guys at Kisii and other places would have that for breakfast, just like cereals, at a 0.2% THC. So
Mwanchumu ligeli bono nyoni kogende toko tengera Ndizi TV bwansu bumugusi toko genda somo tumoko moketo kwirana igo toko genda sense mo yechi gosoria karondi gereti bono kurwa sense mende igo moroto na Victor oikira sense mo ye studio elibono anyare gotumanyia anene sense mo yechi gosori na ya gendrete okolekana ya kolekana ndakana lyo bwata seri tukolia lero asemesema nga mo yense mo yechi gosori kemeno kia NSL ngia gendrete weekend ye anego gendrete kerewe chakari tukulia Jumatano ngomanye aya gendrete se chinsemo chia athletics kolende ko sebon tigatuye kimanyirero tokoirana ningomanya sobogale Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Oya kemo mwanchumu ya TV Ndizi TV ngakiendengia kerongo kwali gane ngoma nyali agendrete na lya uchikoleka kurwa se ebirubo bye chikosori to chakira se league ya division 2 bwase bimino au bya gosori twe weekend ya erete kemiano to chikumekira se omugorobolero negati ya sportive amona white FC kika gosori twe elite kolegoro segeti Kenya Mirako bwase ekinano yabete kigima nechitimu echibere chikasoka makali yegoli ya AMO okay captain ye timu ya sportive uliyo manyikanite na Jonathan Umaeni go arweto kugena kwenga onyaba chite makali ya sekemene kyo egati yabo na White Hearts mbachiko gendera gukina se ebiminano binde biregosyo nakwene kingango nyora barububui se round ya gatano na gatatu iliyo bagendera commenta chi point se league ya division 2 wane kinga mbachiko ikera league ya NSL tarabna manalenge segeti Kenya Mirako Asama de ndeng sio kangoro timu ya Nyamburu twakira ngaki nyinge tuko baita ko satwa nded robuna twachire droiga ine dabia ingerero itukuri arero unda twainge sobo nibo next tutete ti point bago to changa tukuini ni ndo 1 point ti tonyo 1 point isato chance asire dara ngoro ku Jonathan Omae aka Jared ege myarere yarenge dabi game yogorukarere ya rivalry wana rere twabate game twarenge home lakini twarengo cheza away kogerege tigete ntobwate ali Nyamburu getigete togotumeka togosaba muna kero kende twasabe Kenya Mirako ige mwekere ya chake yalenge intense yabwate pressure kinene ntwanyara konye cool egere twanyonsi gweke golia ya mentangani asebosa ntwanyara tokoba tokolegia lakini twa psych up ali twanyore golia kabera se kipindi kya kabera so far twakire chigemu ene ya saba yalenge ene rege meto ya kabere home last weekend twabwate timu ya Olare tugake draw ya 0-0 nerero twanyara tugake draw ya 1-1 ini matengo tusikire konye tugwate point isano bone tokwanda 6 ni matengo nyene tukupanda ige mu next year tubwatenka etole no okobwo konge nando kwege no konge ngo bwatoro mupira gocha abana ba Minto Bones biya bachesira umupira ase gosori ya rero njetinta tiko tebanga macheso narengo wako sawa ngobono buno erire biyeiga igakero montaga ndeka uya
gutigana na Division 2 mwanjo muri tugende kuikase kimeno kia NSL ikigo kubwata nse ikiga nabo igo minano binde ombya gosoleti kweli tuko lya Jumamosi kolende tuchakere ase ebimino bibigo chikogosoli gwa ikiga egati abongati ya APS Bomet abago chikogosoli na Naivas tuko lya Jumatano Chinsa Isano na ibere chambo baso chikoraga Chinsa kianda Fortune Sako bachiko baligania Modern Coast Rangers chinga kiasare bago chikogosoli na Muhoroni Youth Kibera Black Stars baligania MCF Migori Youth bachiko baligania Zukericho Coast Stima bachiko baligania ba Mara Sugar Shabana babagani ba Vihiga United chinga Kisilebwet amona Kisumu All Stars au chikosigikania boigo Chinsa kianda nechiteka mirongo nechiteka 15 gusi bachina barabo gosigikania na Dandora Love Mwatate United mbachi gwaka na Muranga Sile yo negati ya bimino biya bigo chikosoli gwali tukoli ya Jumatano ase ebiti au asense ya Kenya kolende toirane ase kemino ebiria byagosoleti gweli tukoli ya Jumamosi egati abo Muhoroni Youth egaka na Fortune Sako na kanyarobo boy wechigoli bera senoti Dandora Love kanyarobo boy gose ekagenda makali na Coast Stima chigoli bere ase bere chinga Kishabana amona Migori Youth basi yetu nyansi batonyolete goli ende Mara Sugar amo na Mwatate United bakagenda makali yechigoli bere ase bere APS Bomet bakabayikora Zukericho chigoli bere serigana lisagero chinga Kimuranga Sil banyolete bobuyi wechigoli bere senoti Modern Coast Rangers na barabomba nyolete bobuyi bwegoli emo senoti sensemo yekimino kyo moelio kiago sale tukoli ya Jumamosi negati ya Naivas au bagete na Kibera Black Stars na kanyora na kugenda makali yechigoli bere seberu mancho moligerelia enyorwenga APS Bomet ni genderete koiro bobuyibwe ligi yo bakubwati wana Muhoroni Youth Fortune Sako na bagatatu Naivas na bakane MCF na bagatatu abana banka Shabana bagosieka Isano ne mochi ntangani babuate chi point yemerongene na Isano na ibere mocho moligato irane ase eligo sengo irego ika